Nigi-nigi lo runtu'i anrena kanja'na paoe, taro laloi musappai bibi'na paoe makanja'e mutaneng. Nakko meloki makanja sempajatta, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kenro bibi'na sempajangnge, okko jenne'e sini tomatoa malebbi kengke hadir. Makanya kapan di cara berwudu kita tidak benar, ya, masolangi jenne'ta, pada akhirnya de' nulle makkatte'i sempajangnge, apalagi lolongengi barakka'na sempajangnge. Tania makkeda puraki majjenne, bahkan engka nengka wettu ko to melo massempajang tidak cukup kalau hanya berwudu, tapi harus ki mandi. Onro hebatna di agamata sellengnge, persoalan seperti ini pun semua diatur. Puraki maggau sibawa beneta, de' nacocok ko de' to cemme. Musti mandi, namanya mandi junub. Jangankan itu, sini tomatoa malebbi kengke hadire. Meloki massempajang sikanja'na ipitte-pitte madeceng iwajajue melo tapake. Tabe. Aja na sembarangan wajaju ipake, aja tite solina, aja tite bellona, tapi ite assalenna, dari mana baju ini kau belikan uang? Iyaro naseng ko tu massempajang tangnga-tangnga wajajue, ingerrang-ngerrangi makkeda, "Oh, iya, iya we, saroku biasa pole massangki." Oh, cocok, pake ni, pake. Oh iya we, amureku marengnga, magi nengka wajaju narekka amureku, nasa, oh, pakennai nomoro'na, aja na jolo mupake ro. Aja na jolo mupake. De' natarimai sempajangnge Puang Allah Ta'ala, narekko engka ri lalenna pake sempajatta, de' napuhallalakengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak Camat Pemmana, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati Bapak Kepala Desa Pallawarukka, yang kami hormati alena Anre Gurutta, pimpinan pesantren Mujahidin Kampiri. Yang kami hormati Bapak Babinsa sempat hadir. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik. Mohon maaf tidak bisa sebutkan satu persatu. Apa tania kampotta. Insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka mannemmoki sipada nappitotoro siruntu-runtu ri bola mabbarakkae. Leleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi na to pada mala bokong, nangka ipake tuo salama lino ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, napanonno'i Puang Allah Ta'ala pammasena ri kampotta iyewe, insyaallah. Jamaah Isra Mi'raj yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini tidak akan pernah terjadi sebelumnya dan tidak akan terjadi sesudahnya. Dan insya Allah itu menjadi ujian. Tania bawang makkeda ujian ri sesena tau wettunna Nabitta, itu juga menjadi ujian bagi kita semua, mau percaya atau tidak, peristiwa Isra wal Mi'raj. Naiyakia Nigi-nigi de natepperiwi, de nayakini makkeda iyaro kejadiangnge pernah terjadi, maka pada malam ini Bapak Ibu kafir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab magai, "Wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Naiya to massakkarengnge ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, majeppu ipatama ri neraka mannennungeng. Tapi saya yakin semua yang hadir yakin bahwa peristiwa Isra wal Mi'raj itu pasti pernah terjadi. Seterusnya, peristiwa Isra wal Mi'raj itu berawal di Masjidil Haram. Di Masjidil Haram itu di dalamnya ada Ka'bah, biasa disebut dengan Baitullah. Samping Baitullah itu ada namanya Hijir Ismail. Iyaro Hijir Ismail, Ogie mana maring yaseng, nasengngi makkeda batu massalekoe. Jadi iya mana tu nangka batu massaleko okko Mekka, engka mani Ogie tama. Itu kehebatan Ogie. Iya Ogie wakui, apa Ogi tu ke. Saya ke Merauke, saya disuruh ceramah pakai bahasa Bugis. Ternyata mega to Ogi okko Merauke, termasuk Bugis dari Wajo. Saya ke Kalimantan, nappa ka menre SPA, Ogi to ero sapiri'na pas SPA. Lettu ka ko Muara Talake, isuro to ka mabbicara Ogi, Ogi to 99% Bugis isi masjid. Saya pernah ceramah juga di satu Pattarungkuang. Makkeda ketua lembagae, bicara Ogi ki, Ustaz. Ogi to tu mega to tarungku. Ogi hebatna, alena malonroi maneng Ogi. Apa ko tarungkuangnge Ogi to mega. Sampai saya disuruh pakai bahasa Bugis, Bapak bilang hadir. Iya. Terus pernah juga terjadi, engka tu biasa tengkalinga goncingi bocokna Ka'bah. Ternyata Ogi to. Tipa hebatna Ogi. Ya. Oleh karena itu sini teman-teman lebih kengke hadirin. Okkonya ro Hijir Ismail terus ale malebbi'na Nabitta ijempu iri malaikae. Terus diantar ke sumur Zamzam. Okkonya ro sumur Zamzam, ipaccingi atinna Nabitta. Itulah sebabnya menjadi syariat, ini sebenarnya tu tabbekka lima tokki mammiraja sesso siwenni. Makkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyatu sempajangnge miraja'na to mateppe'e. Makanya ko to melo massempajang, itu sudah menjadi syariat, de nacocok massempajakki, mammirajakki di to mateppe'e, yakko de namapaccing watakkale, mapaccing onroang, mapaccing pakaian. Sehingga ko to melo massempajang disyariatkan, ajenneki jolo. Mo puraki cemme, sabung makanja ipake mallulur sekalipun, de nacocok ko de to majenne jolo. Dan ini jenne tabe, jangan dianggap biasa. Saya teringat waktu saya pesantren, engka guruku makkeda, nigi-nigi melo makanja anrena pau. Pauna pau, pau, pau. Ya. Nigi-nigi lo runtu'i anrena kanja'na pau e. Taro laloi musappai bibi'na pau e makanja e mutaneng. Nakko meloki makanja sempajatta, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kenro bibi'na sempajangnge, okko jenne e sini tomatoa malebbi keke hadir. Makanya kapan di cara berwudu kita tidak benar, ya, masolangi jenneta, pada akhirnya de nulle makkatta e sempajangnge, apalagi lolongangi barakka'na sempajangnge. Iyana sini tomatoa malebbi keke hadir. Nah, sehingga Bapak bilang hadir, tania makkeda puraki majjenne, bahkan engka nengka wettu ko to melo massempajang tidak cukup kalau hanya berwudu, tapi harus ki mandi. Onro hebatna di agamata sellengnge, persoalan seperti ini pun semua diatur. Puraki maggau siba beneta, de nacocok ko de to cemme. Musti mandi, namanya mandi junub. Jangankan itu, sining tomatoa malebbi kengke hadire. Meloki massempajang sikanja'na ipitte-pitte madecengi wajajue melo tapake. Tabe. Aja na sembarangan wajaju ipake, aja tite solina, aja tite ballona, tapi ite assalenna, dari mana baju ini kau belikan uang? Engka gurukku makkeda, iyaro naseng ko tu massempajang tangnga-tangnga majajue, ingerrang-ngerrangi makkeda, "Oh, iya, iya we, saroku biasa pole massangki." Oh, cocok, pakeni, pake. Oh, iya we, amureku marengnga, magi nengka wajaju narekka amureku, nasa, oh, pakennai nomoro'na, aja na jolo mupake ro. Aja na jolo mupake. De natarimai sempajangnge Puang Allah Ta'ala, narekko engka ri lalenna pake sempajatta, de napuhallalakengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tidak sedikit orang Bapak Ibu yang hadir nanti menyesal. Magi je makko bateku massempajang, magi na degaga wassele wirita. Besar kemungkinan pakaian Anda, tempat Anda itu berasal dari hal yang haram. Hadirin wal hadirat engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, setelah dibersihkan hatinya, dijemputlah oleh Borak. Iyaro ale malebbi'na Jibril, laoi suruga sappa Borak. Naruntu'i Borak e, mario maneng ero Borak e. Semua gembira. Tapi ada satu Borak, cannunnu i kasi, alalena bacannunnu. Makanya menjadi perhatian alena Jibril, magi je nengka mario maneng tauwe, manengka tau sidi cannunnu alaleta. Makkeda ro Borak e, "Saya rindu sekali dengan Muhammad." Pada akhirnya Jibril memutuskan, idi na pale yala, mantarai Nabitta lo mammiraja. Terjadilah peristiwa Isra wal Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Sebenarnya, aja na malampe ceritai. Intinna melo i cerita sempajang. Apa sitengnga toni 10. Mabela bolaku iya. Massepe. Macenne-cenne kanangnge. Saya lewat Cabbeng, iya. Iyaro ko to maccerita sini tu macam begare, intinna sebenarnya Isra wal Mi'raj itu ada lo iyarengngi Nabitta patarimayangngi ini sempajang. Iya, ini sempajangngewe sebenarnya okko mopi ri lalenna wettanna indo'ta. Sebenarnya massempajang memang itu, nappaki massi. Saya cerita salah seorang dokter ahli radiologi. Makkeda iyaro dottoro'e, tungke-tungke engka makkunrai mattampu, Ustaz, uparessa koe, upodanni iyaro to mattampu'e makkeda, ammekkoki cinampe di. Iye, nasaba naseng melo i batte ko masigi, Masjid Agung. Dekat rumahnya dari Masjid Agung Sidrap. Ternyata siagani naseng makkunrai paressa, Ustaz, yakko bangngi tauwe okko Masjid Agung, saya lihat langsung itu anak di dalam kandungan ibu ini, begitu azan dikumandangkan, langsung anak itu berputar dan posisi sujud di dalam perut ibunya. Siagani naseng paressa, assala bangngi tauwe, maccenne iyaro ana'e lalenna wettanna indo'na ro paressae, langsung posisi sujud ketika azan dikumandangkan. Nah, iyanaro mabbere to hikmah lo ridi maneng makkeda sebenarnya marengkalinga memenni tu anana'e ketika berumur kandungan ibu 120 hari. Anak itu sudah mampu mendengar, Pak, dalam perut ibunya. Iya, 120 wenninna marengkalinga itu. Aina tu nengka werekkadanna sahabat makkeda, "Addibu auladakum qabla wilada." Ampi memenni anakta sebelum najaji. Pekko carana yampi anana'e sebelum jaji, termasuk saya selalu sampaikan, jangan masukkan barang haram pada perutta. Ini salah satu cara mendidik anak sebelum lahir, hindari hal-hal yang haram. Pada akhirnya iyaro matu anakta, yako tuli wassele anu harangngi patamaiyangngi wettangnge, mpekkai wijae pole wassele anu harangnge. Yako jajiwi matu, degaga nulle pikkiriki kecuali hal-hal yang haram. Itulah ucapan Imamul Ghazali. Makanya de naweddikki herang sampai ada ibu-ibu antar anaknya ke pesantren. "Ustaz, mau ka kasi pindah anakku." "Dari mana, Bu?" "Kata saya dari pesantren ini, mau ka kasi pindah ke pesantren ta ini." Saya bilang, "Kenapa kasi pindah anaknya?" Kadai asa setedde sandalakna. Asa setedde lipakna. De wisseng makkeda, siappasang di sandala ubaliangngi. Depa napaja manenna makkeda teddeng akko'na, teddeng akko'na makkeda ka makkotokkoe. Makkeda ro ibu, "Oh, begitu juga di sini, Kak." Iye. Makkeda ro ibu, "Berarti kalau begitu, Ustaz, ada tuh pencuri, Kak?" Ada. Buktinya ada hilang. Makkeda ro ibu, "Diajar gaji anak-anak itu mencuri, Ustaz." Kok ibu bilang begitu? Tidak ada ustaz di sini mau na ajar santri mau mencuri. Jadi kenapa boleh banyak pesantren, banyak pencurinya? Makkeda ka anak pencuri itu masuk di sini. Makkeda, maksudnya Ustaz, Kak, banyak orang, Pak, de nisseng alena minnau sebenarnya. Mega tau de nasedding alena minnau. Mabbalu ina kurangi metere'na 1 senti, sebenarnya itu mencuri, bukan hanya menipu, Pak. 100 mo pangelli kali 1 senti sama dengan 1 meter, Pak. Itu kalau 1 hari. Kalau 1 bulan berarti 30 meter baranna tetala, iyanaro wassele'na tapanreng wijita, bagaimana tidak mau jadi pencuri? Lisuki paresse maneng jama-jamatta iye. Iya. Mattimbakki aja memenna. Era tokka jia miti pattimbangi makuke magi na tengnga benni pida. Napa banta-banta perokina. Karena buca-buca malu passentere e. Hati-hati. Saya tidak mengatakan semua begitu, tidak. Iya. Mammetere, makkolaki, nalanggo olakna. Hati-hati ki. Iya manenna wassele de panrengi wijatta, sampai-sampai engka makkeda, "Ah, de ji tu nengka ninna anakku, de tu makkotu idi." Iya. Nasaba iyaro naseng alena lopi yala gaga naseng minnau, tidak. Laomi bawa bottingnge mala gore-gore de tillaui itu pancuri. Saya minta maaf, Ibu, di. Makanya istri saya itu kasih tahu, "Aja lalo mala gore-gore." Kede pekko ni ko narekki tau ka alena tasuru bawai. Aja nedi jujungi. Wai. Yillau moro matu narekki tau ijujungi madde majjallo manengi bali bola kede keruhe. Benena ustaz e lagi mala gore-gore keru-keruhe. Kalau imarekki alena musuru bawai. Itu. Ini kadang dianggap biasa, Bapak Ibu yang hadir sini, teman-teman lebih kengke hadir. Nah, kembali kepada persoalan Bapak Ibu. Jadi, ale malebbina Nabitta sini, teman-teman lebih kengke hadir, iya paterimai yang ero sempajang ero, gangkanna okko mopi tu naseng ri lalenna wettanna indo'ta, sebenarnya kita sudah sholat. Bahkan ide to massu mita tajang sebelumna tiso kedoa Puang Allah Ta'ala. Tengkalinga madecengi. Sininna iya engka makkukkuewe pura manekki tu sikadoa Puang Allah Ta'ala, siap jalankan perintah Allah, nappaki massu. Engka makkutana makkeda magi pale ustaz nengka lolos macceppi di nassempajang. Mereka sebenarnya apa? Pertama, salah pendidikan. Tidak dididik baik sama orang tuanya. Pada inya besar, tidak paham. Begitu tidak paham, tidak pernah merasakan nikmatnya sholat. Pada akhirnya tidak melaksanakan sholat. Padahal depa tu to jaji, siakedoa memang ni Puang. Iya. De to massu pole kubuhe, sebelumna sikedoangi Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Missa moga puammu? Iye, usabbini, ini na puakku. Sesa nanre gurutta makkeda, "Lo mokoga massempajang?" Iye, loka massempajang. Iyanatu nengka anak-anak malomo massu pole wettanna indona. Tapi yakko engka naseng anak-anak ditanaiwi, siap laksanakan perintah Allah, terus de gaga jawabanna, pada akhirnya iyanatu nengka anak-anak mate laleng pettang. Kenapa? Tidak siap melaksanakan perintah Allah. Pekko Mekkoni pale ero sas jajia ro maloppo ni maga de nassempajang. Saya dikatakan tadi itu salah pendidikan, Pak. Makanya tabe, saya minta maaf. Iya tu anak-anakta, Pak, melo ramalang to. Aja na jolo tapasse mappuasa. Aja na jolo tapasse mappuasa. Sempajanna jolo terjakangi. Muru auladakum bisalah. Itu. Kalau manna je wita na teddu, oto ko manre subuh. De welle ko wajaju ko de moto manre subuh. Na teddu na napassai. Gangkanna natimpu matinro. Anre ko. Pura manre, oh matinro. Magi ni tasuro massempajang subuh jolo. Itu. Jadi aja na tapassaka jolo mappuasa, sempajanna jolo. Inilah yang sampai besar, tabe. Iyanaro ko engka anakta, anak-anak e riolo, isuro mappuasa, irejjingeng mappuasa, de narejjingeng massempajang, iyanatu lettu matoa, lettu matoa, rajin mappuasa, de nassempajang. Tabe gere, sapparengnga gere tau mappuasa de nassempajang. Mega tu? Biasa mo kirutu, Pak. Makkeda mega. Tapi sapparaka gere pappuasa de nassempajang, de nappuasa. Jarang, Pak. Kaupung engka. Engka to matoa utanai makkeda ka magi tosi idi warajiki mappuasa de tassempajang. Makkeda, "He, iya puasa endi, iya nagenna siuleng cappui." Ka magi pale sempajangnge, nasa iro pacau ka paccia pajang. Uppanna nasa pajang sempajangnge. Ka mate pi. Nasa we, tapatu nasa cairu ji nasa pacauki assesso. Wenni-wenni, subuh-subuh. Kena ka magi pale de tacau manre. Niga mereki dalle, macammu makkeda Puang Allah Ta'ala. Kai, iyanatu yampengngi suroki massempajang bekkalima sesso siwenni, apa de to nengka nappettu pappedallena Puangnge. Pernahkah Bapak pikir tentang nikmat Allah? Makanya tau de nassempajang tu, tu tidak isal. Tau de nisseng alena tu, tau de nassempajang tu. Wih, la mupineddingi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, de nengka nappettu, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." De gaga pappenyameng kecuali pole maneng Puang Allah Ta'ala. Makkeda gurutta Sanusi Baco almarhum, bennengnge engka masina ipake rekengngi pappenyamenna Puangnge. Masolangngi masinae, depa nacappu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala taddekeng. Begitu banyak. Jawabannya dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Bennengnge engka meloki rekeng-rekengngi pappedallena Puang Allah Ta'ala, de mulle rekeng. Ini luar biasa. Makanya lisuki pada mannawa-nawa. Iya kongka tasiji selletta, amureta, neneta, ambota, anakta de nassempajang, podangngi makkeda kau itu tidak isal sama Allah. Pada yaso gede. De missengngi alemu ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa engka tonga-tonga makkuke witae, iya ko punggawana je mubbi we ceppa paga. Tapi ko Puangnge goraiwi de nalao. Ih. Biasa moga kita, Pak. Saya minta maaf. Aka engka ko yobbi ko Pak Bupati, namo Pak Camat. Ko yobbi ko Pak Bupati siap ko. Toh, punggawata mau bikin. Kalau Pak Babinsa ditelepon sama komandannya selalu bilang, "Siap, Komandan, cocok." Iya. Tapi terkadang yase'na komandangnge mubbiki aja temmangkalingai. Padahal Puang Allah Ta'ala goreki secara lahiriah, yang panggil itu muazzin. Hayya 'alas shalah. Weh, sempajang. Hayya 'alas shalah. Puang Allah Ta'ala mobbiki itu. Masa punggawata mobbiki cepat, masiga, dega yaseng, polo pappolo panni nasa ko Puang, ko punggawata mobbiki. Magi pada ko Puang Allah Ta'ala mobbiki de talao? Makkeda ko nasa punggawata matanaki, la ilaha illallah. Manengka tau matana ko punggawata, de na matana ko Puang Allah Ta'ala. Ternyata ditelusuri, ditelusuri, magi na mega tau matana yokko punggawana lokko Puang Allah Ta'ala, makkeda yokko pabberena tau nita mua, pabberena Puang de naitai. De memang matana, pak de mitai. Tuh. Makanya tabe saya minta maaf. Ada guru saya namanya Profesor Doktor Muin Salim, waktu saya kuliah di S2. Beliau bilang begini, "Siapa yang ingin mudah melaksanakan ibadah, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan." Ini luar biasa. Jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Apa caranya? Apa tipsnya? Makkeda gurutta nomor siddi, iya ko to millo doang, iya ko to millo doang, aja gaga jolo tillau kecuali, "Eh, Puang, tamasaika ri lalenna pakkasiwiakku." Ijolo tillau. Monripi tillau pangalli gadde, pangalli bene, monripi. Itu. Itu dulu yang diminta, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Iya ko natarima Puang Allah Ta'ala parelluatta, de gaga pakkasiwiang marejji tapagau. Jangankan sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan, Bapak Ibu. Iyanatu yampengngi sikenna itu tabe. Kalau kita sholat, ada doa duduk di antara dua sujud. Apa kita baca? "Rabbighfirli warhamni," Pak. Yang pertama kita minta itu warhamni, katobaki jolo to. Seddi to agguruang iya ko to melo millo doang ri Puang Allah Ta'ala, tobaki jolo, paccingi jolo aleta, tobaki nappaki mangillau. Makanya duduk di antara sujud ini doanya, "Rabbighfirli warhamni." Tobaki jolo, lalu makkeda, "Eh, Puang, pammaseta kasi." Itu, amaseika kasi, Puang. Ini penting, makanya makkeda gurutta, jangan dulu ada yang diminta kecuali minta supaya dirahmati dalam hal ibadah. Saya sering cerita kejadian ini dan saya saksikan langsung. Engka tau uruntu seddi masigi, Pak, leppakka massempajang Isa. Engka tau madde manenni jamaah e kasi, madde manenni. Tapi alalena nappai massu, nassudenrengeng poncinna massu. Ini tinggal tulang ini. Nassudenrengeng kasi ajena massu lokoro pintue. Sampai di luar, engka tomatoa koro makkunrai pasangi sandala'na, nappa nasio. Sempat saya tanya itu ibu, "Ibu, magi tasio sandala'na?" Makkedai, "Taddenna indi, ko de usioi apa, ko de gaga naseng appona matu jempui makkalolo lettu bolae." Jadi makkedaka, "Siattaunni umuru'na iye?" Makkeda, "Ko de tassala nak naseng kurang lebih 140." Saya sempat pikir, utangnga si watakkalena ka, "Ih, wedding memang pabbuku-buku meni, tassudenreng urina massu, terima komi, massu lettu kero saliweng." Makkedaka, "Turi lao ke masigi e?" Makkedai, "De nella ina, macai iko ko boleh massempajang." Iya ko loi massempajang loro, itu siap memang sampai Isya. De mettona nalisu. Jadi ko lo massempajang loro, natajang assara, mangaribi, Isya. Ka ko subui, nasa tette eppa na engka ni ko masigi. Woi, takkajanna ka tette eppa engka minni ko masigi. Engka mato tau serru matanna, maloppo taunna, maka gala, yawana ingatna monro masigi. De ni ke masigi. Ah, gaiye. Saya minta maaf, Pak. Magi nawedding terjadi seperti itu? Ini riaseng mamasei Puangnge ri lalenna pakkasiwianna. Sebenarnya kita melihatnya sedih, tapi bagi mereka itulah yang terbaik baginya. Ini riaseng mamasei Puang. Makanya ko engka tau iruntu mabela bolana, rajin lo masigi, aja ni mapusing, mamasei Puang Allah Ta'ala. Sementara engka tau kasi macawe bolana, de nengka narita ko masigi, de gaga pammasena Puang Allah Ta'ala, aja na tapusing. Itu. Itu intinya. Makanya makkeda gurutta, mintalah ini, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah, warhamni, amaseika kasi Puang." Itu yang pertama. Apa iko dega pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak? Degaga wedding jama-jama kejadian. Degaga. Iya. Saya bisa tiba di sini karena pammasena Puang itu. Walaupun tantangannya luar biasa. Iya. Segalanya. Saya bisa menyaksikan ibu-ibu yang hadir itu karena rahmatnya Allah. Ibu-ibu pun juga bisa melihat saya. Wih, pammasena Puang Allah Ta'ala tu, Bu. Teita mokka gaje. Teita mo. Detto na maloppo taita. Salah pakkita kitu. Itu karena rahmatnya Allah. Pammasena Puangnge, Pak. Jangankan okko lino, surga pun tak dapat masuk kalau bukan dengan rahmatnya Allah. Tabe, makanya iya ko tollo massempajang aja mulellungi appalanna, tapi lellungi pammasena Puang. Iya ko pammasena Puang talellu lo massempajang, pammasena to Puang matu mantara kita masuruga pammasena. Sampai ada orang beribadah 450 tahun. 450 taung makkasiwiang umat sebelum Muhammad. Iya. Permintaannya hanya dua. "Ya Allah, wafatkanlah saya dalam keadaan sujud dan bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Makkeda Nabitta lalenna siddi riwaya, maccurita ero, makkeda iyana matu atanna Puangnge, itarimai paddoanna pada akhirnya wafat dalam keadaan sujud dan dibangkitkan dalam keadaan sujud. Begitu nanti di akhirat, yolli malaika'e, "Eh, malaikatku, jemput ini hambaku, masukkan surga karena rahmatku." Maka datanglah malaikat menjemputnya, dimintaki masuk surga karena rahmatnya Allah. Hamba ini mengatakan, "Saya mau masuk surga karena ibadahku." Meloka naseng tama suruga tapi nasaba pakkasiwiakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De'na cocok kau masuk surga karena rahmatku." Masih dia mengatakan, "Ya Allah, saya mau masuk surga karena ibadahku." Ditanya oleh Allah, "Berapa tahun kau beribadah?" "450 tahun, ya Allah." "Eh, taroni 450 tahun. Kita mau lihat." Cabui matanna siddi. Yalle matanna siwali. Baru ditimbang matanya dengan ibadahnya 450 tahun. Ternyata jauh lebih berat mata daripada ibadahnya 450 tahun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko pakkasiwiammu melo mupake tama suruga, seddimi mata warekko depa nasiangka pabbereko Puang Allah Ta'ala ko lino." Naseng Puang Allah Ta'ala. Seddi mata, Pak. Depa naseng nasiangka itu ibadahmu tu pada tu 50 tahun dibandingkan pabbereko ko lino. Makanya kalau kita masuk surga tidak cocok kalau hanya dengan ibadahmu, tapi harus dengan rahmatku. Bagaimana mendapatkan rahmat itu? Melalui dengan ibadah. Apa engka to salah paham? Makkeda ko makka itu sas aja napa itu massempajang. Ya ko mamase Puang tamaka surga, de mutama. Makkeda manengka, makkeda ka, okko lagi lino de namaseiki Puangnge, buttina de tassempajang. Iko carana. Ini penting. Makanya tapakanjaki berarti massempajang, Pak. Bukan saya mengatakan saya ini ahli ibadah, tidak. Saya tidak mengatakan saya yang terbaik. Tapi itulah yang kita pelajari. Masing-masing kita perhatikan. Mudah-mudahan tapelolongi barakkana. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Apa guru-guru taya. Makanja tu ibaca, tapi namo tabaca yakko de tissengi bettuangenna, de tulle lolongi barakkana. Ikanja piro ibacana, isseng to bettuangenna, ilahi anta maksudi, idi mi wakkattai Puang, tania lengnge. Tania ponggawaku, tania Pak Bupati, tania niga, tania niga. Idi mi wakkattai Puang, saya datang ke sini, idi wakkattai. Datang ke masjid. Wa ridhaka matlubi, riotami Puang uren, uren, uren. Riotami Puang, de tania lengnge. Iya, ko iya na yulle pattuju, Pak, insya Allah sini tomatoa malebbi ke hadir. Jadi, tapala apa to? Tessa to betul kan? Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Ya, wa ridhaka matlubi. Insya Allah. Jadi, ya, ko massempajang kita, saya minta maaf dengan sangat. Aja mulellungi appalanna, tapi lellungi pammasena Puangnge. Iya, ko pammasena Puangnge talellung, mopekko beccu'na pakkasiwiangnge, insya Allah akan ada keikhlasan untuk melakukan. Terkadang kita memilih-milih ibadah, ko makkuiye maka matanre appalanna. Matanre appalanna de mulolongi riona Puangnge. Contoh, contoh saya kasih. Adakah ibu-ibu di sini, bapak-bapak sudah melakukan tidak tidur sebelum mendoakan tetangganya? Bu, tello dongeng mo bali bolata ko loki matinro. Au. Engka mo millau doangekki kapang makkedami tennapodo sojo. Apa masiriati menre dalle da bali bolana. Nellau doangeng mi sojo. Kalau mau dipikir, Bapak bilang ini ambil waktu, tapi tabe saya minta maaf. Kalau saya tidak apa-apa, saya bicara, sampaikan. Saya tidak tidur sebelum mendoakan tetangga. Secapek apapun saya tiba di rumah, saya berusaha mendoakan tetangga, Pak Sekalian. Apa hikmahnya? Wello doangngi bali bolaku, eh Puang, tarengnga adisi-disingeng awatangeng, upake makkasiwiyang iya sekeluarga. Upake palettu agamata Puang. Upake pajokka agamata Puang. Upake murusu agamata Puang. Setelah itu saya bilang, eh Puang, tarima tekasi adisi-disingeng petunjuk sininna bali bolaku napake makkasiwiyang. De topa ga bali bolaku, oh, poda lettu makkukue. Makkeda turi willo doang kitu. Arerengi bale, lasu baleta kumanu ditu aga. Iya. Kenapa saya tidak sampaikan tetanggaku? Bisa saja mungkin saya terpancing ketika dia mengatakan, "Wih, menya-menya, masih sedih." Dia itu tak apa lagi makkeda, "Iya tu milo doang ko." Gitu. Kenapa? Saya hanya berharap pada Allah, bukan berharap pada ini. Kalau saya berharap kepada tetanggaku, berapa sih pemberiannya? Tapi ketika saya berharap kepada Allah, lebih dari yang diharapkan akan datang. Setiap malam, mudah-mudahan sudah bisa dilakukan, Budi. Tapi hikmahna paling besar seddi ko jilo doangi bali bola madeceng, mabelai siriati. Coba-coba nih. Mabela siriati itu, kutu jilo doang bali bolata madeceng, mabela siriati itu. Itu pemanya nakenna-kenna bali bolata dalle. Mariomi, oke, alhamdulillah kasina. Alena tosi nalalengi pengke dallena, alaleng japa sappa-sapparna. Tarengi kasi dalle pemasawala, tello doang meni bawanna magala na mabessa. Apa motu sogi ko makeddi itu kata wata. Apa ko mabessa itu, ko engka bali bolata mabessa nasipoji-pojiki. Subhanallah. Ih, melli motoro, idi de tulle melli motoro, helleng natellidi, helleng. Oh. Kalau lo sapo, kita lo pasakan paccueka, kediga helleng, kede kamu hellengku ke. Ih, cocok ni namanya. Ko wedding elli mini dua, patuju toi. To? Macawe ramalangnge. Itu? Masih ada ke ibu-ibu di sini tidak ada kulkasnya? Iya, ko engka bali bolata engka kulkasna, poda memang ni makkeda taroni mabbua ese. Sio memang ni 20. Pappiru manyokkoro, iya ko mateddai, talamai 10 Pung Aji. Wala te 10, cocok ladde itu nak jamani. Silele dalle itu. Tapi ko nonreki siriati, jangankan makkeda otona, mo pejjena de to tu lellepa ko nakennaki siriati. Na iya wita siriati makkukkewe, Pak, taniana, Pak, bali bola, tamani kantoro'e. Tama toni assikolangnge siriati makkukke. Terkadang ada sekolah kita temukan guru-guru makkelompok-kelompok. Kenapa? Engka siriati di lalenna yo. Kantoro'e makkelompok-kelompok tauwe. Magi nasa engka siriati ralla di lalenna kantoro. Ini bahaya. Iya. Nah, saya lanjut kembali. Yang kedua, tabe. Tadi yang pertama, mintalah kepada Allah, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Yang kedua, siapa yang ingin mudah melakukan ibadah, jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah lakukan. Apa itu? Perbanyak mengingat nikmat Allah. Tabe, contoh. Poleki Makassar. De apa pata sempajang issa? Ndak. Okkoni tu monro rajinna sempajang issae ko lettuki bola tette seddi. Mappangewang malaikae. Makkeda malaikae, de tu petu sempajang Pung Aji. Makkeda setangnge, ah, baja pasi Pung Aji, matekko ko. Tapi coba kira tudang-tudangki nawa-nawai perjalananta. Saya teringat pernah tiba di rumah setengah 3, dari Merauke terus Makassar, singgah di Pangkep memberikan hikmah Isra Mi'raj, tiba di rumah setengah 3 di Massepe. Tapi saya berpikir, weh, depa kasi pura wa witri, depa tahajud, alhamdulillah. Begitu kita ingat perjalanan, weh, syukur ka tapalettu ka kasi bolaku, naluttura ka bessi pole kega, pole kega. Si bisa tiba di rumah dengan mudah ambil air wudhu, berdiri untuk berterima kasih kepada Allah. Asal tuli mingngerangi pabberena Puangnge. Insya Allah, de' namarejji tapagau parentana. Engka tau ulureng mappammula Penrang. Ulureng kasi. Terrini anakna kotoe, ternyata maliwaseng. Ring anakku pinung anakta, panre otti, panre besi kui, pokokna panre. Lettu di Pangkajenne, siapa aja berterima kasih. Terima kasih, Nak, iye. Padahal de turun siaga nilainna, Pak, tapi karena merasa berat, de napa aja berterima kasih. Lo nama de terima kasih, Nak, iye. Tero tau lino mi bantuki. Makanya ko tulle mummi ngerangi pabberena Puangnge, insya Allah dena marejji tapagau parentana. We, sukkuru ka, Pak. Ko tollo jokka-jokka rumah sakit, Bu, tita tau itimpu penappa manre. Engka toro tau penno kabala wettanna. Diparessa jantunna. Engka toro patokko, engka to yassioreng limanna. Kembali lagi kita berpikir, we, sukkuru muka kasi pale, Puang. Madisi-disi muka kasi, bolo-bolo mi kenna ka, alhamdulillah. Ko tulle si mingerang ero, insya Allah dena marejji tapagau parentana Puang Allah Ta'ala. Ini motivasi. Insya Allah. Tapi kapan na de tulle mingerangi pabberena Puangnge, gangkana de tissengi pabberena Puangnge, gangkana de tamatana. Terkadang matana ki ko tolinoe, na iya ko Puang Allah Ta'ala. Makanya saya tidak menggurui. Kalau ada kasih ki barang, engka to mereki agaga. Apa yang pertama diucapkan, Bu, kalau ada orang kasih ki sesuatu? Mana kita terima kasih? Alhamdulillah jolo. Awe. Makkedaki jolo, alhamdulillah. Terima kasih banyak, Puang Haji. Kenapa harus alhamdulillah dulu? Dikhawatirkan jangan sampai maladdekki matana okko tolino, enokko Puang Allah Ta'ala. Ini sini tomatoa malebbi ki hadirin. Iya, pada meto itu ko to majjanci. Loki gallo pasae, Puang Haji, insya Allah nappa iye. Jangan iye dulu baru insya Allah. Hah? Coba periksa kalau ada yang saya pernah WA di sini. Iya, Pak Panitia yang undang saya. Kalau bagaimana Ustaz, siap jiki tanggal sekian? Insya Allah, iye. Bukan iye dulu baru insya Allah. Meddangi Puang Allah Ta'ala tu ko makkedaki jolo iye, nappa ki makkeda insya Allah. Dia Pak Guru ki pato, macam mana mungkin tu kaba ma WA. Iya miro melo yatoro joro. Turi tingerangi ji Puang Allah Ta'ala. Mabbicara ki turi maco, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala kasi. We, madisi ni gari Puang Haji. We, alhamdulillah kasi. Yanu tu barakkaki Puang, na madisi. To, turi maco ro. We, alhamdulillah, pammasena Puang, yanu tu kasi barakkaki Puang Haji. We, accana anak ta, we, pammasena Puang itu kasi. Esso wenni ka milo doang, awat wenni-wenni ka suju kasi. Manganro-nganro ko Puang Allah Ta'ala, Puang Haji. Alhamdulillah, engka toni guruna koro macca mana, guru koro, alhamdulillah. Iya mana ke podangi makkeda, "Wih, accana anakta nasedde metto gacco acini ke. Riolo metto ko na riolo. Nene na moba." Wah. Wih, kanja'na seta Puang Haji na se digacco kan di ko paggalu riolo mopa. Racu kanja metto pakai, de na mainga iya. Masa gengkello kejadian makkutu ketena pammasena Puangnge. Oh. Makanya biasa urampe tengngana paggalungnge makkeda ka degaga paggalung mita asena mabbua. Niga paggalung koe? Niga napura mita asena mabbua? He, penrekana limanna. Buana mito aseta tita. Aga maksudna ero, he, napatudang-tudangi Puang Allah Ta'ala, napatinro-tinroki Puang ko bolata, napabbue aseta ko galungnge. Siaga je tataneng, siaga ise'na, siaga taduppa, pammasena Puang. Itu. Engka sahabatku luar biasa, Pak, ko mabbicara, padahal luar biasa sugirenna. Siaga galunna, lebbi 1000 hetto. Tena ratu sapa? Tena cerita iya. Datang maki ke Sidrap. Ko tama ki Sidrap takkutana, adakah orang di sini lebih 1 hektar, 1000 hektar sawahnya? Tama makkeda tauwe, engka kuro bolana. Aga napodangnga. Makkedai Ustaz, to sukkuru naseng siaga bolata ko Pangkajenne, nakontrak tauwe. De nakkeda bolaku. Kedi siaga naseng bolata, alhamdulillah. Kontrak tauwe. Ketu naserro fu berre'ta, Ustaz, galutta. De nakkeda galukku. Naserro Ustaz fu berre'ta, ketu naseng ko Juppandang ro bolata. Wih. Ciddi bawang. Kede, de nakkeda beneta, pa benena memang. Kassale ko makkeda engka toro beneta, okko boleh kassalai. Apa ro siddi bawang makkeda beneku, tette ero. Bettuanna bacaku iyewe ko iritai eganna duina, dena kussara mabbicara, tuli marengerra ri Puang Allah Ta'ala. Terkadang de'pa nasiaga lebbi-lebbina dalle'na, wih, sembarang mi napodangi tauwe. Iya ko engka taruntu passempajang, makossara mabbicara, kurang ajara jokka-jokka ko yolona tauwe, pura massempajang ko masigi deni sama tabe-tabe massu, de'pa nabbarakka sempajang. De'pa. Naiya ko mabbarakkai sempajangnge, sujud'e, itulah makna simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Tabe, saya perlu luruskan ini penjelasan guruta. Iya tu nasa simahum fi wujuhihim min asaris sujud, tania itu mabolongnge. To, megapo je wita mabangga-bangga ko mabolong linrona. Oh, magampang ladde ko idi pak jamaah ko koloki, musi ulemmi, sujuki ba taggogoreng nappa matokkong. Tappa mabolong linrota. Tapi bukan itu yang dimaksud. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi jabhatin min asari sujud," berarti yang dimaksud di situ adalah jidat. Nah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Simahum fi wujuhihim." Yasengnge wujuhihim, wajah mereka. Yasengnge wajah, tamai matae, tamai timue, tamai doccilie, iriaseng wajah. Sehingga yako mabbarakka sempajanna tauwe, namo ile matanna manyameng to iya wasiduppa. Magai barakkana asari sujud. Iyako mabbarakka sujudna tauwe, sini tomatoa mo mabbicara maka to nyameng yengkalinga. Magai barakkana sempajangnge. Tapi yako engka passempajang kurang ajar mabbicara, tania apa? Engka to naruntu ya magukkewe ku pura massempajang, weh. De je nisseng mattabe-tabe. Apa nasengi massompa sitawe ko makkoi? Ada ku cella bahasa Indonesia nanya. Saya minta maaf. Dega je misseng pahangnge sengi menghargai, menghormati, memuliakan sibawa menyembah. Masa makkui menyembah? Aga itu. Ini namanya memuliakan. Mattabeki adatta idi ero, ipakkoli mattai nappa ipabukku iye. Tabe pu, tabe. Wih, nasessi menyembah ka, menjadi ke menyembah makkui. Majjamaki gurutta cium tangan naseng menyembah, mana keje? Bedakan memuliakan, menyembah, memuliakan, menghargai. Coba. Sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Kembali kepada persoalan. Jadi dua ye. Yako tulle moi, insya Allah mengerangi pabberena Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Pura makkoi ko de tamatana. Seterusnya sini tomatoa bingai tere. Sempajangnge. Ko meloki mabbarakka sempajatta dari awal tadi saya sampaikan. Pakanjaki pajenneta. Ko majenneki aja tu maccurita. Mega to uruntu maccurita. Jadi curitana ko jennekangnge. Biasa lalo engka runtu maccurita nomoro, majjennei. Wah. Kaboga pa nomoro koe? Pajai, Pak, pajai, pajai. Pajai. Tapajai lalo, Pak, diga aga. Cappuki itu, cappuki. Na de mulle kale la cika mata. Tisemua la cika mata. Cina. Saya teringat dulu di kampung saya, Massepe, SD mopa, pakennai 27 juta. Kira-kira ko 27 juta wettuero, 200 juta lebih, wettuero, luar biasa. Bisa beli mobil sampai dua. Wettuero. Tapi apa yang terjadi? Berapa bulan saja. Ina de nalanro, de kan anre. Aka de mulle cawi la cika mata. Alako, alako, alako. Ini minta lawala no. Cappuni. Pajai, Pak, pajai dalam konsep Islam itu hukumnya haram. Igaga. Cappuki tu, udah memang ni. Nah, seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Pakanjaki bateta majjenne. Iyasengnge makanja bate majjenne. Iya ko majjenneki baja sengedi nengka mamparaki aja tamacai, terutama di tomatoa-tomatoakki. Naseng elini Pak Guru, macca mukka na iko. Puangngi naseng missengngi. Ih, Iya tu Puangnge salah tuju ni semmana Puangnge, tapi de tu namparakki. Aga palena idi cama guru. Ide. Makanya situ to bikin kiadere engka masigi munreng leppa massempajang issa. Makkeda imangnge, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Makanya tangkalinga buto. Iya ko tole ni semangaji na saheba ladde imangkuro. Tapi heba ladde salana. Jadi, wettero pura sampai mangaribi, kasi deppeku podaka, ka imangnge gero mappassempajang, makkeda iye. Keda ka dega nengka ipoda-podangnge ro ahada. Makkeda pura mui podang ustaz, makkeda mi iko na pale imang. Ih. Katoto tu imacai Pak Guru. Iya, aja mita apalagi ko loki mita biccu bangsa laku, de na tulu mak guru ko iya, Pak biccu ka. Ih, Pak ko to biccu je tu merommo ki na pandang-pandang ente tau ibu poda memang. Engka ga biccu ko. Diga co biccu ka kapang. Marommo ki tu na pandang-pandang ente te ko biccu ki. Iya, kalalo masigi pole wallupe massarubangnge. La ilaha illallah. Iyaro sibakku maloppoe mantarae ka ijempu tama. Engkana iya saliweng tappangala. Gili menero anggotana sekkegi ustaz e. Makkeda panitia, "Oh, wakkuire ke tania iya karo saliwengngi." Saya teringat sekali itu kunewa kassiruntu ro anggotae ro, makkeda iya lalo ko loki maccaramu sa asserubeng lalo ki, teni naseng. Deni takitta. Pura tokko Madinah masiji e, habis asan menunggu iqamah, engka tau sideppe. Napodanga makkeda dari Indonesia, ka iye. Kede haji, ka iya haji. Kede haji apa? Ka haji plus. Apa usahata? Wah, ati kuila napandangin tesi kasai. Mana kita pernah apa usahata bisa ki plus? Tahun 2015, Bapak Ibu, waktu itu. 120 juta waja plus si wettero. Ka tidak ada usahaku, Pak. Oke, kenapa boleh bisa ki muda katanya sudah bisa haji terus plus? Ka saya diminta mendampingi jamaah haji pengajian. Oh. Makkeda memang anak pandangin timi tukka nangi. Ada paling hebat kejadiannya. Saya diundang ceramah nasihat perkawinan. Jokkana ko yawana pestae, mabbici-bici tena sa anak-anak lo macceramah. Sekalinna tudakka, engkani Ibu Aji nasa, "Tabe ndi, cinampeni macceramah." Kak Bapu nasa, "De, engkana lo naloi sa benena punggawae, Kak Ba." Ero, menre na macceramah tidak sampai 10 menit. Tudanga engka pe mapabbici lisu. Kede mata cinampa mindi. Ase di nange Pung Aji makkeda cinampa ni. Keda, namo sijakko makkomuiro. Ka dena to joi menre ki nannoni. Kede de, ibu tomi naseng di, medde. Loni tudang koro, engkani punni acara macai. Bayangkan Bapak Ibu hadir di bawah pesta ini. Yolo, Ustaz, kenapa sebentar sekali ceramah? Lamanya saya dulu hubungi ki memang supaya kita berharap di sini memberikan nasihat. Maka kita cinampa mi. Kata dampai kampung ajing kenangi makkeda cinampa ni. Nige ro makkeda, "Jallo kakak." Deu kedo. Apa? Mita buka ko mallage tau e. Ya wana pesta. Jadi deu kedo-kedo ke. Ustaz, kege ya rumah jallo e. Pulang ero pulaki makkeda cinampa ni. Terpaksa kakak keru. Kada iya kan Ibu Aji, Kak iye, nah saya tamu ji itu, Ustaz. Kenapa itu mau kita dengar? Saya tuan rumah di sini. Maka tak dampai kampung Aji Dewi Seng kasi. Bahasa matero punna acara, ke desa saya yang punya acara. Jadi ko tamu mi aja ni di mengatur. Pada mana kita, Bu, eh. Mo benena niga aja ni di mengatur, tasolangi acarana tauwe. Pura mini tiau poda beneku makkeda, kolo-kolo bottingi aja ni di mappattajang. Lettu ko iko maseka lisu. Aja mini je talo ko makkuiro. Saya kasih ibu bos sekalian. Karena saya khawatir, masa gidi adakku na teppa sa tau, makkeda mi tau benena ustaz si mappattajang. Coba. Aloki meringkalinga ceramah, aja tu rita pacuku ijatta, idi na cuku. Na pacuku janna mati na pakinita. Bettuanna paja ini. Magi tennedi na cuku makkue. Itu namanya menghargai orang. Kalau mau ki dihargai, belajarlah menghargai orang. Tapi kapan tidak bisa ki menghargai orang, Anda pun dihinakan orang. Saya minta maaf. Iya. Jadi kembali kepada persoalan, tabe pakanjaki sempajatta. Pura majjenne, usahakan sholatnya tepat waktu. Kalau mau tepat waktu, datang ki di masjid. Kalau di rumah, kadang tepat waktu, kadang tidak. Saya minta maaf. Ya, kong kebiasaan makkeda, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Itu dulu. Hei, kalau ada yang bilang lebih afdal di rumah daripada di masjid, itu dulu. Kenapa? Tidak aman kampung waktu itu. Makanya engka to hadis Nabitta makkeda, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja maccangi makkunre-kunremu lo masigi. Apakah hadis ini bertentangan? Tidak, tapi kondisi zaman yang tidak sama. Wettuero de na aman kampongnge, makkeda Nabitta, "Okkoni bolata, malebbi'i." Tapi aman kampongnge, hei, loni masigi. Apakah ibu pernah dilarang ke Masjidil Haram waktu ke Mekah? Tidak. Masjid Nabawi di Madinah? Tidak. Kenapa? Amangi kampongnge. Laoki masigi, Bu, sidenre-denreki, sigande-gandeki beneta. Lakkaitta, makanja tu. Tu. Olli anakta lo masigi aga. Kalau mau dapat berkah yang luar biasa, datang ki di masjid. Kenapa saya katakan? Allah sendiri mengakui, "Innama ya'muru masajidallah." Tiadalah orang, sesungguhnya tiada orang yang memakmurkan masjid kecuali siapa? Man amana billah, orang yang beriman kepada Allah. Makanya to engka itu lo masigi itu, ipannessai jallo makkeda to mateppe itu lo masigi. Yang kedua, ko to lo masigi, nappaki jokka-jokka makkeappalang memenni. He. Tamasiki masigi, salat tahiyatul masjid, degaga sempajang pappakaraja bola, degaga. Tapi pakaraja masigi luar biasa. Tamasiki masigi, iya nakama tauwe, iya na de takkedde nasalaiki imangnge. Attonna aga tepat waktu. Massempajaki nabacai Pu Imang doang lampa, doang lampa to talolongeng ko de to tannumeng-numeng. Iyami ko maddarekeki makkeda, "Ih, dega aya lampena sinala." Katotu makmum napala metto bacana imangnge. Itu nasa aya andalanna sinala. Itu. Ah, saya minta maaf ini. Makanya timangnge aja nangka aya andalang. Toh? Puraki massempajang, apa dilakukan? Berzikir. Toh? Engka garo dallelena ko tu pura massempajang massikkiri, ayat Quran. "Fa iza qadaitumus shalah," ko pura ko massempajang, "fazkurullah," assikkiri ko, aringngerra ko ri Puang Allah Ta'ala, "qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Perintahna Puang Allah Ta'ala, degaga itu makkeda ko pura ko mabbere selleng, passui HP-mu, degaga. Ko pura ko mabbere selleng, eddeko, degaga. Tapi ko pura massempajang mabbere selleng, aringngerra ko, sikkiriko. Iyanatu pura manenni natoro anre gurutta. Pura manenni natoro anre gurutta itu. Iya ko engka makkukue jamaah bingung, kega na yangkalinga ustaz, makkeda iya tidak ada dalil, engka makkeda engka dalil, aja na mupusing. Niga gurutta pura ko Sengkangnge assadia Sengkang? Gurutta Saada panrita iyatu. Aga pura najama gurutta napo akkatenni massa panrita iyatu. Mitauki tama ranaka, lebbi pa gurutta tau na tama ranaka. Coba, jamaki pusing, insya Allah sini tomatoa malebbi kengka. Saya ingatkan selalu di mana-mana ini. Iya, seterusnya, puraki massempajang, massikkiri, di sini berdoa berjamaah, insya Allah. Wih, tabe, Bu, yang berdoa itu imam. Suro lagi imangnge millau doangekki nanraja. Apalagi kuni masigi puraki massempajang, tette'ni millau doang, accueni ko loki lolongeng barakka'na paddoangenna. To, maccueni, iya ko to millau doang, de pagguruki, Pak, Bapak, Ibu. Engka to ita mallau doang, pada ko makurang sare millau doang. Napa to pobambi limana keda, "Amin, amin, amin, amin." Aga itu ke amin, amin, amin. Magi ini yakka limai. To, apa susahnya angkat tangan, Pak? Coba buka kitab itu, Subulus Salam. Napusiri Puang Allah Ta'ala. De natarima paddoanna atanna. Iya millau doang nakka limana. Makanya dalam kumpulan hadis qudsi itu, farafa'a yadaihi, Nabi sendiri mengangkat kedua tangannya berdoa. Adakah peminta-minta di Makassar tidak angkat tangannya ketika minta uang? Puraki geruntu peminta-minta de nakka limana. Kede, "Dita, Puang. Makko maneng di tappang. Terus orang minta sama orang angkat tangan, kita ini orang minta sama Allah. Kena rejinna. Iya ko tu millau doang, pasti tettu limai. Engka ro garisina limata, tite kere. Engka maneng mo garisina limata. Kasih lurus itu. Ini penjelasan Ustadz Adi Hidayat, kasih lurus itu garisnya supaya ada keseimbangan. Yakkai. Aja tapabboko pakai. Amin. Fa idza sa'altumullah, yako melo doangi ri Puang Allah Ta'ala, fas'aluhu bi butuni akuffikum, pangalo yasei, wala tas'aluhu bi zuhuri, aja pabbokoi, tsumma la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum. Aja lalo tapalisu dua pala limatta sampai engkau mengusapkan di wajahmu. Engka makkuke mana, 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 mana. De nassapuang ko tappana nasaka bid'ah. Kenapa harus mengusap pada wajah? Fa inna Allah ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro Puangnge ko to pura millau doang okko pala limai. Ya sepung ko tappata makkoro pura si matu ero massempajaki millau doang to. Majjama-jama siki to. Engka si makkeda bid'ah. Dena sino wedding te majjama ko laleng masigi, dena kena jama-jama Nabitta. Coba buka hadisnya. Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, yaltaqiyani, ketemu di mana pun, di masjid, luar masjid, di pasar. Itu yang dimaksud yaltaqiyani. Fayatasafahani. Majjama iya dua, illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya, qabla an yatafarraqa, sampai massaranna itu te dua. Makanja. Apalagi ko isappa bombe'ta. Makanya ko tollo masigi sappa bombe. Ko ke. Pura pi takabbere napaki maddeppe. Ko loke, demu kedo. Pura pi takabbere napaki maddeppe siappe, dena tu nakedo. Ko engkai niatta madeceng to, kene loka je kasi majjama-jama. Tajengi ni matu pura bere selleng alena kiri, yang ba idi kanan. Assalamualaikum sappo. Pada matoani tu ah. Aja lalu ni tu siwa ada sappo, matoani mate ki matu, mapparakara ki matu seri munri. Makkeda metteni je loe toe wada ki sappo, tapi engka toji bali bolaku makkeda aja lalo mewe ada. Makkeda ka ini tu yaseng provokator. Tapi maklum to matoa de sini sesenggi provokator. Keda aga yaseng provokator, ada ku bicara ugina provokator tu setang mallino. De kamma tissengi. Iya, engka kata tu napoji pallaga tau setang mallino itu provokator. To melo mi siama-ama tu tollo masigi, aja tosi musappa sala-salai. Wih, nasappa bombe napa masalah? Ai, de talolongi barakkana. Saya tidak, bos sekalian, heran juga kalau ada seperti ini. Apalagi bu, ko tollo mabbere jama, tabe. Naterima mabbukkangeng tu apalagi Puang Allah Ta'ala, ko tollo mabbere jama. Iya sagi mabbukkangeng makkarungeng. Loka melli lasse sikarung, makkeda pabbulu lasse e, poda memeng ni Ustaz, engka tu mapai kato bonya. Welli maneng sikarung bonya, macukkolo maneng. Makkotoni tu ko tollo mabbere jama, ciceng minakka Puangnge appalanna. Engka kiru po paringngeranna, sanamo kiru wala to. Engka dena makanja bacana po, nasanamo dena makanja wala to. Nala maneng kanjana tu ko tollo mabbere jama. Tapahani ga? Mateki baja sangadi, makkeda tauwe we, mate pabbere jama e. Makkeda maneng pakkampongnge isa suruga iya tu. Cau tongeng meni tu kasi napaja lo mabbere jama, isa suruga iya tu. Iya mana ko makkeda tauwe, cabana de namate, de natama masigi. Mana ke mana kasi, mi assempajangi. Makkeda pui mappekkuni pale carana, de apa nakkeda lo masigi. Assempajangi, tette iya assempajang, assala-salam, assempajangi. Ternyata ro pakkutana Pu Imam, pekkui cara millau doangi. Na de nengka lo masigi e. Alaku pola banni Puangnge makkeda engka itu. Magampang ladde paddoangenna tu makko itu, kede ketu he. Idi mani Puang. Oh, kok balender idi mani. Aga pi pakanjaki, Bu? Tumaknina, baca-baca. Pakanjaki mana ro, Bu, ah? Paringerratta, yasengnge paringerrang, tania itu yaseng paringerrang mappammula buat takabbere lettu mabbere selleng, tania itu yaseng khusyuk. Kenapa? De'gaga mullei. Niga na mulle ko papole paringerranna, Pak? Cerita. De'na yulle mallupaiwi lino nasaba lino yonroi. Makanya yasengnge khusyuk, yako lessei pattujui. Lessesi pattujusi. Pak, mega toji rupanna ingerra ko to massempajang, weh. De'na kana ingerra manu'e. Magi pura mani takabbere engka maneng manu'e. Pura mani matakabbere, kani iti'e, kani bembe'e. Ingerrani beneta, materi to benena te ingerrang. Wah. Ini selingkuh dalam sholat ini. Itulah setan. Iya, de'gaga mulle, Pak, polisi paringerranna de'gaga. 50% to sukkuru ko engka mulle pattuju paringerranna. Si minta maaf. Iya, tapodammoka ko salai, Pak. Podammoka. Iya. Seterusnya yang terakhir. Amo makanja wettunna tuma'ninana baca-bacana paringerranna, hati-hati yang satu. Apa itu? Hindari pantangan. Nakennaki asam urat, narekki pabbura dottoro'e, engka pabbura tanre ustaz e, hindari pantangan. Tuh, makkeda aga pantanganna, aja tanre tello, kala. Ulang maulu'i. Makkeda, upoda tomi. Aga pi nasalasse. Jadi, hindari pantangan. Jadi saya makan obatnya dokter, saya hindari pantangannya, alhamdulillah, sembuh, mabbarakka pabbura. Tapi narekki pabbura asam urat tuli 300 tu manre lasse. De'na barakka pabburana asam urat nasaba tanre pantanganna. Puraki melo datang benni moto ele marrumus, pantangannya salat. Puraki melo doang lo masigi nalanggo lae, pantangannya salat. Sininna nacacce Puang Allah Taala, jempa ko meloki mabbarakka sempajatta. Demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitengngana ni 11.